Malam itu, Dita pulang larut. Koridor apartemennya sepi, hanya lampu redup yang berkedip-kedip di ujung lorong. Saat ia berjalan, suara langkahnya bergema namun tiba-tiba, ada langkah lain yang mengikuti, tepat di belakangnya. Ia berhenti. Langkah itu berhenti juga. Dada Dita berdebar. Ia menoleh, kosong. Tapi saat ia mulai berjalan lagi, terdengar bisikan pelan, nyaris seperti napas dingin di telinganya. Jangan lihat ke belakang. Jantungnya mencelos. Ia berlari ke pintu, mencoba meraih kunci. Tapi sebelum sempat membukanya, ia merasa tangan dingin menyentuh bahunya. Lampu lorong padam.